Karbi akhei aphan kiputhot Mona Chauhan aphan nep ingnang nangji pusi KSA atum FIR kipidam. Hamren apherangke abitung atum pen Tika arong along an kahumridam. West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen Kolong Kathar arong Area Committee atum pen chethan chimum amei padopon. ASDC atum amethang sahem along pherangke amei kedo. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong, Kheroni mate Phelangpi PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pusi party dhorom alam chipupe pin pen erset prongset pen chesongponlo. Bonta MP kilik katebok het ajok MP kilik jutdet aphisi tharlepo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachiniponlo. Lapuson apor ahut inut Mona Chauhan pu abang Karbi arat atum aphan langropsi kangnek choi lapen kiputhot a-video selamsi social media along pachethanglo. नमस्कार, प्रणाम, मुन्ना चौहान। मैं करो, eviction करो या मत करो, हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन खुद अपना इतिहास भी पहले देखो कि आप लोग कहाँ से हो। कितना आदमी तो हमको कमेंट में क्या बोलते थे, 30 तारीख तक देख, नोटिस तेरा घर पहुंचेगा। कहाँ गया नोटिस? गया, खत्म, tata bye bye, हो गया नोटिस, हो गया इविक्शन। कुछ नहीं कर पाओगे, ये मालूम है, कुछ नहीं कर पाओगे इविक्शन। दम है तो करो, कोई दिक्कत नहीं। Laso alam aputhak pen Mona Chauhan aphan nep ingnangsi aron ateng pen ingsaivek nangji pu pen Karbi Lo Charli Asong, Samson Teron aro Diphu District Committee atum Jangmi niphai 11 arni Diphu Police Station along anpare damsi lamhoi pidam. Diphu Police atum pen Mona Chauhan aphan nep ingnangnedet pulote Karbi Lo Charli Asong atum thurpaksi kachesong asai dengponji. Mona Chauhan Karbi arat aphan nangkelang plot aphan ingsai longvek nangji. Laso kachesong along Karbi arat atum kedo-an ta kacherap kachetudunji aphan Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningripon. Non present a-situation pulo tangte ilitum abangke la jasemet pet ardi kipineng abangke panungkuksi, jasemet pet ladak politician along abangsi penang an ladak lam kachebok ta pen chenglok penang an abangsi dak ke thekponlonglo. Ta jasemet pet ilitum akhei aphan nangkepinrem, ilitum akhei aphan nangklang plot pen alangli Munna Chauhan pu amonit halabangso kecheng ke alangli eviction alam abangsi allegation vanlo. Sitame jasemet pet non abangke Karbi atum aphan abangke dak Karbi Anglong abangke ladak abangke nanglitum ke ha China pen kevang atum, kaprek kaprek adim pen kevang atum pusi ladak ke ako nanglitum ke Bharat arlo le kedo atum kali pusi alangli mention ponlo alangli video along. Alangli video isivet kalilo. Alangli a-video ke langdam pulo tangte four times, mane batai phli bak a-video alangli selam-etlo. Sitame Karbi Anglong arat atum abangke pini arni anta karjulong anu seta ingthong jong asonsi thekdamlong. Lasi nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee pen chepatirpi ponsi pini labangso pini FIR abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee a-President akehai Jonasing Bey ahin pensi alangli dak mention ponlo, alangli pensi FIR piponlo. FIR kipipon alam abangke ladak nelitum already pitang-etlo, alangli dak OC sitame alangli Kishore Barua, alangli sitame initiative enpon pamepo pusi alangli lamchak nangpidunlo. Jasemet pet alam abangke lalo, ajak dingthu hoilo, sitame hala sodak dak hosi pinangji pulo, sitame pini abangke nelitum ladak thana along an sitame nangpatiboklo. Jasemet pet nelitum non abangke labangso positive negative mate labangso inghongpo, nelitum labangso kanghong pen jongsi ingsamri asonsi thekponlonglang pulo tangte nelitum Munna Chauhan aphan jasemet pet amephi ke sitame kaipon nangkokpo. Lapen jasemet rap ponji pu abangke lapulo, non abangke kedamtang alangli sitame statement pilo, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM sitame statement pi, alangliphan ke already FIR kipitanglo pusi pu. Lasi jasemet pet jongsi FIR kipitang pulo tangte pini Munna Chauhan abangke non aphi a-video sitame selam ponpedet poma pusi kamathapon. Sitame alangli video selam pon thulemdet. Ako non sitame pupon, neli ke video selam bomlang, kya ukharna hai ukharlo pusi pu. Lasi kya ukharna hai ukharlo pulo tangte non abangke nelitum abangke law and order aphan sitame alangliphan sodak pen section sitame prekjam prekjam section alangliphan pabon ponlo. Lasi labang ke mo apor si chinipo, arni si mo chinipo. Jongsi labangso aputhak apot abang ingsamri pulo tangte, Munna Chauhan apot abang alangli jongsi ingsamri pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke sodak pen sitame dengpon thupo. Lalo. Karbi Anglong along PGR VGR alam aputhak MP kilik jutdet aphi lote tharlepo pusi KAAC atum lamchak chipilo. Lasi MP kilik jutdet pen tharleledet pulote erset prungset pen chesong thuvekji puta Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee chunbang Sonsing Rongpi pen ningjepon. Nelitum ke kedamtang PGR VGR eviction ahut sitame nelitum ke halaso me akarlong si chiprindutlo. Thite thi reng tereng pu alongsi dolo. Nelitum ilongvet adim le chesong chot lapu ta kali. Manja along ke nelitum haladak kecheng pen kejut pajut kok anlo. Haladak abang ke nelitum kulat pen chenglok prekjam prekjam adim sitame haladak ke song dhorom alam mane akelok mane akelir pu chipupe pinsi labangso PGR VGR along abang ke nelitum hala me akarlong si sunplumlo. Sitame ladak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pulo je election aphi, after election aphi si labangso apot abang ke tharle ponthupo pusi alanglitum ahin pen chechak ponlo. Lasi non abang ke laso alam ta nangleroklo po, laso alam ta lamvoi pinangkokpo, laso alam lamvoi kipiji akenangsot abang ke lalo, non election aphansi nelitum abang ke inghong prong cholo. Karbi Lo Charli Asong pen abang, lapen penang an dak rat atum kacheto abang ke la election aphansi inghong prong cholo. Election kejut Karbi Anglong Autonomous Council pen abang laso alam jongsi dipponhet pulo tangte halaso adai abang, halaso abang ke adai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi che-en pon nangpo. Athe non abang ke labangso a-sentiment, labangso a-maker, labangso Munna Chauhan Karbi arat aphan nangkipu dot aputhaksi Diphu Police Station along an lamhoi pidamlo. Lapen Diphu Police Station along kedo raikom saiki atum penta Munna Chauhan aphan nep ingnang ponpo pu lamchak nangchipidun pusi Karbi Lo Charli Asong ameiphu, District Committee ameiphu Jonasing Bey pen than pachini pon. Karbi Anglong a-CEM aphan ke nelitumsi pen kachi an kecho hai ta nelitumsi kethan ko. Sitame hala abang ke alangtum politics aphan pusi nelitum matha. Seta ako non aphi ako alangli ako ekta ako chiposulo Karbi atum ke 1976 aphrang ke Myanmar lapen koson ho Chin alongsi kedo pusi alangli pu. Alangli chinine rat ma. Karbi Anglong District Council amahang kethek ke 17 November 1951 aningkan. Lasi nelitum alangliphan sodak pen pini alangli abirudhe pini itum kene kenep nangji pu Diphu thana along case pilo. Jongsi laso ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council mate law and order atum nepne pote aron ateng pen kosonsi kachesong nangji ma, labang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chechakdun ateng pote alangtum jumesen athe alangli mo pen neli pulo, alangli kaningje ke lake 76 aphrangsi, aphrang ke Karbi atum ave pu sitame alanglitum ta chini, law and order atum ta chini Karbi Anglong ke 1951 si keseng pu. Laso apotsi alanglitum abang ke kenep aphan bor-ipo pu alanglitum lamchak nangchipidunlo. Lasi la. Karbi Anglong along British mate areng kelok atum nangkedocheng adim lake Tika rongsopi alongsi nangdolun. Areng kelok atum kevangcheng aningkan lake 1856 aningkansi nangdolun. Lapen alanglitum kachedamthu aningkan lake 1910 aningkansi Tika rongsopi pen che-o tekanglo. Halabangso ahut areng kelok atum kekim tekang ahem nonpu anta dolang. Bonta isi kamanghu meme abangke Tika rongsopi pen penang an thek sere set atum dopiklo. Akehai J I Kathar APHLC MP a-candidate sitame IAS kemandun abangphulo. Seta nonpu ta hadak arong along kachingthur amo avepinlang. Kejun alang sitame mesen avelang. Tovar pen chenglok kejui kelang adim mesen avelang. Labangso arong alongsi areng kelok atum missionary nangkebichenglo. Alanglitum mentune penke areng kelok atum nangchihumri vangvang puta hadak kedo arat atum pen than pachinipo. Don throksi si pu kedo chenge. Don throksi vanglo pen dak ke neli ta don krephli an abangke theklonglo. Amatsi vangbom vangbomlo pen non an abangke lake kadokave don throksi kera pho an dolo. Dak Tika arong si kedo kethak adim abangke aphrang ke suli le-o tema sitame non abangke monit atum pu inut kethek inut kechini pen pu lapen pen ako kam klemsi non ke tovar pini abang ke cheso rong arjon ta lason kopulma block pu laso abangsi pangni thailo. Lapen rong arjon ke kedam abang aphan ke thangta kesung avelo. Sitame isi akesung abang ke lake lang abang ke netum ke sungpik khang ya. Sungpik. Lang abang. Kopulma PHE pen sai kerap nangpilo ha lang chingbar pensi kevan. Sitame laso alang ta dorde. Dorde amatsi non ta pu dorde sita aphansi, ha lang roi lang pen sita aphansi chepedor bomlo lapu ya le. Lasi akesung abang ke la do sitame non amat ke lapu-an ke dak amen kedo abang ke bang thom sitame asomar atum pen bang throksi pulo ne pine sita a-ok ingjirlo. Lake hadak tika alumsi amoidam dolo. Lasi hadak pen laso amoidam ta tika asor si, langlo oralo lapen non abang ke cement kado ya sar nong ta, pulma cement pensi, selamlo pen non abang ke alon do ya do asonsi itum chetheklonglo. Lasi lapen ajok areng kelok atum ta chihet ta kopi achiklo lone ha America pen, USA pen, America lo, USA pen inut vangsi pu. Laso abang ta la hupha asor lo, PKB asor ta penang an ke laso nangchetongdun, lasi hadak lang damlo, humri damlo. Lasonsi aningkanvang ta areng kelok atum ta vangbom nangchehumri bom. Lapulo, anpar abang dak tebok terai mate la netum a, pute itum adhormo aron latum la areng kelok atum kachematha pen ajok alangtum vangbomlo pen nangchelangbom nangchehumri bom. Kedamtang Jangmi niphai 10 arni West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen Bithung Rengthama constituency keparlo Kolong Kathar arong Area Committee atum pen chethan chimum amei pamanpon. Non kevangji Aru niphai 1 arni Langhan Pathu aklam along International Labour Day katalon ponji along alir alon lapen mesen pen kapachun pon thekji aphan laso amei along ardi dojot pen chingki chingvai pon. Lapen committee sitame kapangtang ponthuji aphan arbu kimi ta chebak ponthu. Lahelo itum akenangsot abangke. Lapen keklem kedam ke pu pen chenglok, ilitum arpu kedo pen chenglok sitame, ilitum kaike ta kemesen asai akam si ilitum kaike ta keklem nangji. Lalo pulote ilitum Laso chethan chimum amei along West Karbi Anglong Labour Union 1 ameiphu Manap Kramsa, Central Committee chonbang Bijoy Teron, West Karbi Anglong Labour Union 1 District Committee ameiphi Kabon Ingtipi lapen klembangphu bangphi atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nelitum Kathar arong Area Committee atum pen la pini kachingvai pon abangke la non kevangji International Labour Day aphansi nelitum kachingvai pon padolo. Kosonsi nelitum labangso ahut kepichun pon unji ma, lapen kosonsi nelitum labangso May Day ahut nelitum keklem pon thekji ma aphansi la Area Committee atum pen kachingvai pon padolo. Pini nanglitum te non Non nelitum kachesik bom ke 100% pen non amat ke nelitum 10% an vedang. Athe nelitum kam keklem atum bangphu bangphi saide apotsi nelitum la 10% an ke nelitum kachesik pon dolo, lasi non kevangji sitame nelitum la 30 arni abangke nelitum la armung chejeng ta padoji, lasi nelitum la pirthe adang nangpachiniji aphan si nelitum kachesik dolo. Lasi nelitum ke Labour Union abangke kam keklem atum aphan kangthur ponji aphansi nelitum muhejong sitame nelitum chethan ponlo. Lasi abangphutin atum ta labangso ahut nangmathadunji aphansi, mate labangso nangpatir pidunji aphansi nelitum ke pini labangso kachethan chingki asai dengponlo members atum pen, lapen kaprek kaprek adim ta nelitum ke dengji dolang, lapen West Karbi Anglong, lapen nelitum la East Karbi Anglong si nelitum labangso program ke deng rapetpo, la neli ke song ram committee atum pen, lasi nelitum kadokave Karbi Anglong arat atum sitame labangso ateng pen ning aklong pen nangmathadunji aphansi nelitum kachiningri padolo. Jangmi niphai 11 arni ASDC atum amethang asai hem along mei kedopon. Laso amei along ASDC MP a-candidate Jotson Bey, ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, pachethang chunbang Daniel Teron, lapen ASDC aphan ning kachethe arat atum chetongdun. Jotson Bey aphan pahai nama. Jotson Bey aphan pahai nama. Jotson Bey aphan pahai nama. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Osomar arjan aphan vote pira pahai nama. Osomar osu ching aphan vote arjan pira pahai nama. ASDC atum along ke tangka kedure ajoksi mei meeting kethe bipon un-edetlo. Lasi arong arong alongsi mei ingni ponbomsi rat atum chethan chimum ponbomlo. Non MP kilik ahut ASDC atum kehaivekji pusi ASDC MP a-candidate Jotson Bey pen ningjepon. Nelitum abangke tangka poisa ta do-edet apotsi bangson homosti hini kethom hini pen pangrum masi public meeting kebi puta un-edetlo. Lasi sap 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 ke bokterai atum aphan pangrumpo, longtin ta lasonsi itum mane meeting abangke padoji. Si itum aphan penang atum nangpulo. Lake ASDC atum ke BJP aphansi kepahaidunji aphansi kethur pusita nelitum labangke alangtum aphan chokche pusi kipu athe nelitum ta political party, lapusi political party atum abangke dak election kethurdunji a rights dolo, ajakong dolo. Laso ateng pensi nelitum ta methang asong chepangtangji aphan kachesong mo kevangji arni ta chesong longbom nangji pen ke assembly ba parliament alongsi nelitum ledun rok lote akaprek asong atum ningjejedet ason ke nelitum ke klemklelo, nelitum abangke chesongpo. Pen non ta MP no donon, MLA avenon, mate council along ta nelitum amonit avedet non pusita kachesong abangke ingtonte. Lasi laso kachesong abang ajoksi ningkan thom phli la border apharman chesong, border apharman ta non kechunpo lapen ke la eviction kadokave pen chenglok dak penang ahormu ke abangke non kapechun. Lasi rat aphan nelitum ahin pen choningri abangke ASDC aphansi nangpahai nangpo lapen ASDC si hailo pulote dak apharman rat kesung apharman ke nelitum charsi lun pensi nelitum chesongpo. Hala hala nelitum alam. Anpar abangke puthuji abangke rat atum ta chini nangji pusi pu nangkokpo. Nelitum ahin pen opposition atum an abangke common candidate mane inut ale parjak unchon nang pusi Congress aphan ta pu, CPML aphan ta, CPML aphan ke pupedetlo seta hala APHLC aphansi pu. Ta non ke APHLC a-leader J I Kathar ta kroikre, lapen Congress a-leader atum aphan kipu ta kroikre. Kekroikredet alamthe abang nelitum a-condition pidet. Kachesong abangke nangchesong rappet nangji. Kopi akesung ma dak kesung pen chepejokji aphan abangke, mane nelitum kachesong atengsi nanglitum ta nangchesongdun nangji, chesong rappet nang, a-party ke dolo seta joint movement klem nang pusi APHLC aphan ta kipu lapen Congress aphan ta kipu. Si halaso alam alangtum klemtungte pusi, mane single a-candidate, common candidate binangpo abang ta kroikredet. Lahelo, lasi nelitum ahin pen abangke la puthot Karbi arat aphan ta choningri thulo, Karbi Anglong arat aphan. Te non adhu abang nelitum aphan la kachesong along nanglangdun ra, nanglangdun pen ajok, laso pensi aning chepethe pensi vote nangpiji aphan vote chohang. Nanglitum party opposition kosonlo la non election kosonlo la? Party opposition abangke chu pilo ko, council election ahut langji, langlo pulote lake chuve alam ta kailo, nelitum 30,000 vet kelong. 30,000 vet kelong nangkok, kelong chot alam abangke nelitum ke 50,000 ne kone ne ta thurthedet. Ajahak atumsi nangpulo. Aja, seat sharing nangpu laso. Amatsi seat sharing lo pulote, mo nangchesong ta chesong rappetpo. Nangtum pima chesong, laso atengsi chesong ta chesong rappet nangpo. Amatsi penang adim abangke independent amonit atum ta lasonsi je chepekengsi nelitum abangke 50,000, 12,000 ke nelitum. Si kelongdun ta 30,000. Ta non halaso adim pen pangrumpetlo pulote, to pule pu pu ta halaso ahut le thurdundet pulote 50,000, 60,000 bak longlokji. Non 50,000 abang thurthedetlo mate. 50,000 susi thurthedetlo. La-anvet seta nelitum 30,000 kelonglo. La 50,000 ta thurthedetpo. Bang hon pekpedetpo asonte a-vote kebatpo. Halalo isi ke. Hini a-vote kebatji adim lo dak. Hini abangke dak non APHLC atum nangchebohonglo. Penang APHLC atum ke nelitum nangjoinlo. Dak APHLC atum, jasemet pen APHLC atum nangjoindun, lapen Congress atum nangjoindun, la non kachesong ajahak kapechun un pen ajok BJP atum nangjoindun. CPIML pen kave. Seta APHLC lapen Congress, BJP, laso ahin pen abangke nangcherappo. Lapen anpar abang ta civil society. Civil society pu ta dolo dak, a-group, a-group, a-group dolo. Si a-group male chekroipetpe pu seta, hala group angbong ko-an ma kachekroi abangke asong tin along pen ta nelitum non nangcherapdun do. Non abang. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.